utarumvise ivyo twavuze uzobura umunezero kuri twebwe tugiriwe ibakwe je Francis Ngatogwa canke abo turi kumuba gatogwa ivyo ni vyiza nuko vyo babinyarutse nayo ubundi dutegeza kuba ishuri rya politiki kwigisha kugira ngo abantu basubire kujyana abantu babesha ngo ikigungo ngo kibuzaho kija ngo kwera abatuzi ngo kibuzaho kija kwera abahutu ngo kibuzaho kija kwera abanaka sivyo nibaze tubigishe tugaburira abarundi tubahe ivyiza batari bazi twebwe rero iyo ndiko ndavuga ivyo kuvuga ngo di société civile ndaryoherwa nyene none umugambwe ni iki umugambwe utegerezwa kurema ivyiza nibaze tubisangira uwo ari we wese uko bibaba byose aho bica bitandukanyira nuko muri société civile igihe bo bagira bati turiko turavuga ibitagenda duhanura abategetsi twe turiko turabahanura turiko turema isinzi ry'abarongozi bazokwitoza kuvuba bakaguma bitoza imyaka yose kugira ngo barongore igihugu ntituzosubira kunuma ngo abantu ngo bari bose ngo dutegerezwa kuduza umurindi tubibwire n'abantu bari mu gihugu hagati bose bamenye bati igihe utora nabi utwagwa nabi yaco widoga watoye nabi yaco widoga wafashe yuko ari ugufyina dutegerezwa kurimbura habe kurimbura abantu batangure kwiyumvira mbega bigenda ukojeje wigeze kweshapa ariko bose ni ku murongo ngira manuke ku mavaleur nabifatiye hamwe ahavuze ati twebwe tuzogira iki byogenda gute abo turi kumwe nivyo twigisha abantu turiko twitoza kugira ngo dutogwe uno munsi haraca bavuga ngo naho muzotogwa ngo ntimuzotora kubera iki babivuga benshi bagira bati umugambo uri ku butegetsi ufise abantu benshi bafise amahera bagira gute mbega ubu twobigisha nabo bakavyumva ndabibutse ikintu kimwe nibaza ko bazohava biba amatora uko boyiba uti ntimwibaza ko bazohava biba amatora nkuko nico nari ngomba kugusigurira igihe cyose uwutwara yibaza kwiba twebwe ico sico kibazo tugira ikibazo tugira ni gihe abo yibaza ko bamufasha kwiba dushobora kubakonvenka bakazi wacu erega ikibazo naho abantu batoye kera abantu batoye iprona mu 61 sabo gwa gasore yari yavyaye n'abantu bari bamaze imyaka bahendwa n'ababirigi ngo ntibemere independence mu nyuma baratora fraude iprona mu 93 abantu batoye fraude busa abantu ndadaye yavyaye bari abantu bamaze imyaka bari muri iprona hama baratora fraude mu 2005 abatoye CNDD sabo yari yazanye n'abantu bahoraho barabaporona n'abafraude bahinduye bakaja muri DD none umunsi kugira tuhagera izinyigisho nizitegereza kumvisha abantu benshi bari muri CNDD bari mu migambo itandukanye bakivayo mugende hariya bashobora kutabigira no munsi canke ejo bakabigira hirya yejo sabo tuzovyara kushira inguvu rero mu kubibigisha abo bose bavuga ngo bama biba amatora ngo bama bagira gute abo bose dutegerezwa kubigisha kugira aho bumva bati mbega ko twayivye rimwe kabiri byatwunguye iki erega iyo izo nguvu nyene nizo dukeneye zo kubibumvisha kuko ntihagire umuntu yibaza ngo tuzotsinda amatora ariko abadede bose tubashize mu gasho ntibibaho n'abarundi nibo babahaye ubutegetsi babuhaye kubera iki kubera rimwe bari bashavuye babonye biriko biragirwa na fraude bona ipura muri kijya gihe none ubu bizogenda gute igihe nabo bumvise ko bashobora kubugera mu rugero nizo nzoga babaha nayo mahera babaha bakayarya kandi bagatora undi bashaka n'umwe yari kuri bureau de vote akagera mu rugero avuga ati najewe ndahinduye no musirikari n'umupolisi n'umukozi wa leta akavuga ati naje ndabihinduye ndabihaze ngiye handi inyigisho zacu rero zitegeza kugera muri urwo rugero zitararugeramo nta mwikomo nababajije ko mwiteguye hamwe coalition nyinshi yo basaba kuja imbere mu gatabara eske nk'ubu haje abantu bakavuga bati twebwe Francis twakumvirije mu space ibintu maze imyaka wandika Reynolds ico ni cyanyuma mu byo yabajije ngira ndagishikeko okay rakoze yashiyambarira ati amavalere turiko turigisha ingene bigenda abandi canke ingene tubita ku bandi ni kibazo navuze ca leadership igihe mu kirundi bavuga ngo binaniye avuga ngo birago biranyerera nivyo mvuga abantu badutwara mu bihe byose iyo batanguye kwagiriza ngo ni bande bagira ibintu uko biba byabananiye ivyo bavuga twiyumviriye ibintu benshi bakunda kuvuga bagira baze ku butegetsi berekana yuko bagira banezereza abantu babakorera ibyiza iyo rero vyanse niho baca batangura kwiyumvira bansi igihe rero twe turiko turavuga ayo mavaleur ikibazo si twebwe tubivuga ni ingene umuntu wese ashobora kuvyakira kabigira guyiwe ni bimwe bakunze kuvuga hari ibihugu bataja mu isengero mugabo usanga basonera ivya barundi twe twama mu isengero mugabo tukeonona ivya barundi ico dutereza kuduga muri urwo rugero rwo kumva ko tudasonera amashengero dusonera abantu ndagiye rero kuri ico waruguze ubuntu n'inguvu ntibishobora kujana hamwe
birashoboka nico gituma navuze nti umunsi jewe no waba wadugije ubwo buntu nkabona ko ivyo usigaye uvuga atari bitutsi n'ibisokoro ku bandi ico gihe sinzomenya ko n'ikigwanisho gifise kandi ibyo ushika kuzobishikako iyo ufise ubuntu n'ikigwanisho nta nico uvuga gishobora no kugushikana ku bintu atanu wabibonye erega iyo umaze kugumukivuga arico ushira imbere vyerekana ko n'ubwo buntu atabwufise kuko ufise ubuntu vy'ukuri nta umenya ko nico kigwanisho gifise kandi urahashika na cane cane yuko yugumye uduza ubwo buntu abantu baragutahura bakakumva banabinyarutsa n'ingoga nibo bakubera ibigwanisho nibo bakubera inkoho nibo bakubera vyose nituduza ubuntu tureke gutuka abantu bazobikora erega abarundi ntibasinziriye si bijuju bamwe batora 61 batoye mu 2005 batoye mu 1993 nibajyanye n'abantu baguma bahererekana ni si bijuju mugabo barakeneye kuronka leadership itahura ivyo barimo ikibazo rero s'abanyagihugu ni leadership nimba dushoboye kuduza ubwo buntu ibindi bisigaye bibi bikoresho ntibibishingiro niko jewe ntahura acavuga ati umwanya ni muto ati mbega hamwe abantu bodushira imbere bikaja bakabifatira hamwe bose bakadushira imbere iryo teka twoba turibonye n'ivyo turiko turigisha igihe rero bodushira imbere twebwe inkoho ntiyosubira kuba icitwazo cyo kwashika none ntiwabavugiye rimwe abo bantu bose bavuze ni bande ni guhera kuri abo badede nyene guhera iyo migambwe yose bashigikiye yitabumva nibadushira imbere washaka nejo byo cabiba nibadushira imbere urabe tubanezereze rega twobikora nyene nivyo ndiko ndavuga reka nje kuri Kaboyi Juma okay nari mbere yaravuze ati mbega kumengo umwanya ni mutonya umengo ndabishira kure sindabishira kure nimba yanyumvise muteranya akaba yanyumvise nabibwire bene wabo nabandi bose bese bibwira abandi ejo ni twaba twagwiriye tubitahura bica biba mugabe igenda bivuga jenyene bimwe yavuga kare yaduhanura neza tera imbere igihe tworeka kuguma tugwanyana umwese tukamusongera mu vyarimwo tukavyumviriza tukaraba imbuto imera kusumba izindi byo tworohera tutagiye turankirizanya Kaboyi Juma nawe avuga ati ahereye kuri politique acagira ati le financement des partis politiques iki uravye ingene jewe nanditse mu byo nagiye ndandika inyishu niho ihagaze n'ubu unyengaruka ku kibazo de leadership nukuvuga iki turafise manque de vision ku buryo abantu baja ku butegetsi babuja ko bumva yuko ari ikintu bagiye kunyakura ntibumva ko bagiye guterera igihugu ngo gitere imbere umengo cari cibare cabase baswe n'abandi baje kugwanira ngo bakinyakure bagisubize mu ntoki zabo bahashitse rero kubera ta vision bace batangura kumva umengo bari barasizwe amatungo bayari yarabasize ico gihe rero uwundi mugwi wari kubaterera ivyiyumviro bawufata nk'uwo kwa ba mwana bakawufata nk'umwansi ntibashobora gutahura rero igituma aho ba financement y'iyo migambwe ntibashobora gutahura igituma ivyo bintu vyokogwa kugira ico kintu tugishikeko nukuduza ubwa mbere ikintu nita ubuntu muri logique ya leadership abantu tutora babe abantu b'ubuntu ico kintu kigezweho haca hakurikira ico no kwita inyifato tumaze gushika ku nyifato niko maravuga nti igenza buhoro kugira ntitugire ivyo tubonye ducisha kubomba twibaza ko ineza twibaza abandi bose bayitahuye kuko niyo ufise neza ugenda buhoro ikigira gatatu haca haza ubwenge rero nibwo bukeya vision umaze rero gukeya vision ucutahura ingene abarundi bose wobahazi vyiza abantu bose bakamererwa neza nico gituma nereka reshanti ingene bitangura bikurikiza ivy'ubutunzi ivy'imibano ivy'ama infrastructure ivy'ingene abakiri bato ubajana muri logique ya succession umutegetsi ntasubire kuvuga ngo nzotwara gushika yeza agarutse vyerekana ko ata vision agira yategerezwa ko amagira ati mbega ko ndiko ndakura umwana wanje ageze he ansubirire umushinga ntaye yategerezwa ko amayumva yuko avuze ijambo agira umwitsa uwo nawe amwitsa numubanyi canke umuhungu wiwe aziko ashobora guhonyora mu kirenge ciwe ivyo tutabitahuye turema abansi ntidushobora gufinansa les partis politiques nico gituma ndiko ndabivuga nti nitureme bwa mbere aba leader mu migwi yacu imbere yo kwifuza gushikira ubutegetsi kuko turaburonka tutazi nico tubukoza ndemeza neza ko abantu benshi bariko baragwanyira ubutegetsi canke usanga babushikiriye batazi nico babukoza bagira bati twabushikire shaka kugira tubuze abandi kutwica ibisigaye tuzokwimenya ivyo rero ntibishobora guteza imbere ibihugu aciye aje mu vy'ubutunzi naho ntihavuze ati
acavuga yerekana ivyo tumaze gutakaza nk'akarore kuba tugiye mu ntambara zitandukanye ingene twobigarukako bica biza kuvyo mpejeje kuvuga. Abarundi turafise abantu benshi bize b'incabwenge, turabafise, ninde none ashobora kubakoresha? Tugeze n'ahantu umuntu avuga ngo nopfuma shiramwo igito canje hako shiramwo umunyabwenge w'ahandi. Ya migambwe tuyirema tuyumvisa yuko gufata ubutegetsi ari cibare c'umugambwe. Mu gihe bafise responsabilité yo guteza imbere igihugu bategerezwa kuraba incabwenge aho ivuye hose bataravye ubwoko bwayo mugambwe ivuyemwo bakayishinga amabanga yavyonona bakayikuraho bakabwira uwundi bati jaho nawe. Twategerezwa kumva yuko turi mu kintu gitegerezwa kudutuma tubwira abantu ingene ibintu biriko biraba umwanya wose. Ndabifata kuburero buhora buba banare mu nyigisho ntanga. Wewe watumye ko abagenzi ufise urubanza muhira ukavuga ati ndondera umukozi wo mu gikoni ateka hakagera saa sita bitarasha abashitsi baraho bashonje ugaca ugenda kuraba ugasanga yavyononye mugabo ari mu rumunawe ucuryohe gukamukomera amashi ngo vyonone sha vyonone barimenya bari mu rubanza. Nivyo abanyapolitike bakora. Dutegerezwa kumva yuko nzi umuntu azi guteka ava ngaho haruguru mu misozi ya Bujumbura tudasanga iboko canke tudasanga iyava niwe ncampamagara ngomba uzi kuragira inka canja mu mugama kumurondera uzi kuragira atazibabaza ingena zigira ngomba utera ibiraya neza canja mu Kayanza nkarondera uzi kubitera ngomba uzi kwahira ubwatsi cangende iyo bari bafise umuyo mwiza bakabikora. Twategerezwa kumva yuko turi dans le devoir yo gusatisfeza abantu. Ivyo rero imigambwe kenshi tuba turimwo ntibikora ahubwo baninahaza abo bafise mbere niyo babononye ibintu bakanabashimira bakabahindura amabanga. Niko imigambwe ikoze nizo formation bakora ku buryo niyo bari mu manama bavuga ngo zimya amatelefone ntihagire umva ico tuvuga. Nivyo navuze nti rekura abantu. Ivyo rero ntibizotora inyishu kuko ngo tugumye twiga amashuri abacabwenge ziruze mu gihe. Ikibazo ni ubaha imirimo umwe yatorwa ni gute azi guha imirimo abazi guteka abazi koza ivyombo abazi gutunganya ubutunzi bwa leta abazi gutunganya amashuri kugira babikore kugira ubigereko. Ubufise ya vision bwa bwenge navuga ubufise ya ngendo yo kugenza buhoro na cane cane ubufise wa mutima w'ubuntu wumva ko utagiye gukora mu kibare caso. Ivyo rero ntituravyumva. Abanyamigambwe benshi baracumva yuko umengo bashitse ku butegetsi baracakiye ico bari batakaje. Naho rero nagira n'ishure Kaboyi Juma niko ndavyumva turacari muri manque de vision. Jewe rero hako numva yuko gukorokera ku butegetsi arico cihuta nico gituma navuze nti reka ndeme abagenzi benshi tubanze dutahuzanye vision. Kuri ivyo bibazo nyene mwariko murishura hari bon muteramye ira reformuler ces questions ariko cyaba bitwara umwanya mwinshi kandi ari yindi groupe de questions abantu baduze hari nabariko barasaba amajambo. Hari uwabajije ikintu mbona umenga kiri pertinent ati ushobora gutanga karorero ka oppression imaze kuba combattu n'ubuntu en premier lieu nk'ubu Hitler eske twari kumukombatisha ubuntu canke Idi Amin Dada bagande bari gukoresha ubuntu mu kumukombata woduha uburorero kugira twumve yuko ubuntu ari bwo buza imbere y'ibindi byose. Murakoze. Nanje nashaka ampe akarorero. Ikibazo ndashaka kucishiza ikindi kibazo. Bon ni politique nyene nakunde yego. Nanyereke umugwanyi yoba yaratumye akuraho ububi atagira umutima w'ubuntu amunsigurire umwe. Okay, ati basi ati ushize ubuntu imbere finalement inguvu zizokenegwa at what stage of a revolution concretement mu byo mpije kwishura mu byo Andris yambajije nabikubwiye ikigwanisho canke ikindi cyose gishobora gushika ikoresho c'umuntu bivanye n'uwari we. Umuntu w'umwicanyi umuhaye inkoho nivyo nagusiguriye ingene yabivuze Sankara. Ibihugu byose byacu birafise ibisirikare siko inyifato yavyo iva kuba birongoye kugira ngo bicungere umutekano w'igihugu canke bibicikisha umuyonga. Domitien niwe yabaye populaire ariko avuga ati bariko bamubwira ati mbega ntutinya abo basirikare ico gisoda c'abatutsi ati burya je sintinya blende ntinya ico bashize mu mutwe w'utwaye iyo blende. Urakoze cyane. Mugabo none iyo blende kubwawe nta narimwe izokeneye. Sivyo nigeze mvuga Reynold. Nakubajije nti ndavye ivyandikwa n'abavuga iyo blende uri kurambwira mbwira ibiri mu mutwe wabo
ndavye ku marezo sosio mu mutwe nsanga atakiriyo. Nico gituma nakubwiye nti uwo bafise ubuntu sinomenya na blende ko ayifise, niyo yogera kuyikoresha ntavyo nomenya, nobonye igihugu kimeze neza. Siyo yoza imbere nihatangura umutwe w'uwo muntu, kandi urampaye inyishu nziza. Ikibazo nticoba ico mwibarabara. Hariho abantu bari kubabwira abantu ngo igikenewe ngo nukubanza kugira uku. Na jewe igihe nari mutonyi harababivuga uko. Chandaba ingene babivuze vyamaze iki. Reynold erega je ndiko ndasaza mugabo nanje naraciye muri iyo myaka ya benshi bariko barabibwirwa. Sivyo gusaza bivemo. Ababibwirwa benshi si base babibwirwa n'abarundi. Nico gituma navuze nti jewe aho mpagaze kimwe yavuga kare tera imbere, jewe sonera vision yiwanje abariko baragira ibindi uzobatumire ubibabaze. Mugabo jewe uno musakaryo wampaye ni kugira nkomvenke abatahura notre vision ingene dutegerezwa kubandanya tuyishira imbere. Umengo hari habo batumva igituma ndiko ndavuga ivy'iwanje bashaka konja mu vy'iwabo. Sivyo. Jewe mbazi kijanye n'ubuntu ingene bushobora gukosora ibintu. Umuntu rero uwo ari we wese uno musari mu gisirikare cy'u Burundi afise inkoho, umupolisi uwari hariho hose niyitiza ubuntu ndiko ndavuga bizomubuza konona, bimutume gushika kuco yipfuza atawababaje. Ibindi bintu byose bibi bikoresho by'abantu bineza. Ntumbaze rero ngo nivyo bizi imbere ngo kugira ngo ndagutahure. Ubikoresha nabikore jewe nafashe option yiwanje. Nayo ibibazo vy'imitego ngo nyereka aha canke nyereka aha no bikwereka ahantu henshi vyibigize. Mugabo niho ndakubwira nti umengo abantu bamwe barashavuzwa nuko habijwi rivugira nko mu ntuzenya mu bugaragwa rivuga kwineza ishoboka mu Burundi. Umengo hari habo batumva, umengo hari abantu boryitiza kugira ngo barikoreshe mu bindi bikorwa. Sivyo. Uno musi rijwi rije kuvuga ko abantu bineza mu Burundi tutegeza gufatana. Hariho n'uwo bafise inkoho uno musi ejo ashobora kuyita akavuga ati bijya bintu ndavyemera. Inkoho nizibandanye z'ibikoresho vya leta. Wowe wifuza ko abantu bati inkoho canke wovuga uti bareke bazifate, nibafata ubwo butegetsi uzobandanya nk'uko uri wabandanyije nuko kwa Tsendederi yafashe. Ico kibazo ntikindaba jewe. Oya. Voilà. Reka tubandanye ku bantu bakurikirana ku ma question. Munyemereye Francis, je sais pas si tu permets ko hari abantu 6 barindiriye. Est-ce que bose twobahera hamwe hama mukaca mwishura? Yego nta kibazo, ni vyiza batishe batabaza byinshi nta kibazo. Ko byose ndabyandika nta ngorane bitera. Merci mon frère. Hatangura Shalom, hagakurikira Gakuku, hama Monsieur Indépendant, hama Nshuti, hama Pax, hama Désiré, hama Jean-Claude B. Sinzi ko muvyumva. Bon, reka naco. Shalom, tangura karibu. Mushinga naye Shalom. Shalom yo kwa Tamiko. Hari ukuntu bivuga nabi. Reynold uramwumva? Reynold uramwumva Shalom? No. Okay. Reka tube turaja ku wa kabiri le temps ko ya juste Ego. Nukuri nta kimwe twumva. Sorry. Reka tumvirize ukurikira yari Gakugu. Gakugu kwa Tamiko ama tubaze ucagagure. Gakugu karibu. Merci. Muranyumva? Yego turakumva neza. Murakoze. Mwiriwe mwese. Nashaka gushimira Francis kuri aka kanya yafashe kugira ngo aducire ku mayange sa vision. Hanyuma Jeff utubazo tubiri ahanini. Akabazo ka mbere ni ingene mbega Francis nivyo vyiyumviro vyiwe akura hehe inguvu zo kubishikiriza ari mu gihugu, kandi azi neza yuko hariho abenshi byashitse bagahamwa bazizwa ivyiyumviro nk'ivyo.
ako n'akabazo ka mbere, akura hehe inguvu, abona hehe kazoza kiwe. Akabazo ka kabiri ni ukuntu abona uko ubutegetsi burarondegwa bugashikirwa, ariko muri real politics birashika aho akagwi gashikira ubutegetsi kakabugumya kakanka kurekura kutwe kute. Twarabibonye, hari uburero bwinshi bumaze kuba, twafata akarorero ka hafi muri Birmanie aho Aung San Suu Kyi yagwaniye ubwigenge agatinda agashikira agatorwa akaba umukuru w'igihugu, ariko akagwi kari gafise ubutegetsi k'abasirikare kakavuga kati non, malgré ta popularité uri prix Nobel, turakudepoza turagupfunga dusubire ku butegetsi bwacu. Hanyuma justement ivyo igihugu cariko kiranka cyo gusubira mu ntambara bayisubiramwo. Mbega Francis, ubona mu Burundi ivyo bisigura iki? Mu ntambara urimwo, muri lutte urimwo politique, ivyo uvyenterpreta gute muri contexte y'u Burundi? Murakoze. Murakoze cyane. Dusabe n'abandi bagire nka Gakuku, ikibazo kimwe canke bibiri bakoreshe neza iminota 3. Monsieur l'indépendant, karibu mwatse mikro. Ego murakoze. Eske muranyumva? Ego 5/5. Ego, okay. Merci kumpa ijambo. Je mfise tubazo mfise ngomba mbaze niho Francis ataparvena kubinyishura, ndaza kuca ndamugeranya n'aba bantu babiri. Uwa mbere ndamugeranya ni wa professeur muri université yatwigisha entrepreneur, tukamubaza entreprise amaze gucrea tugasanga nta nimwe yigeze kunatangura. Ca ndamugeranye na wa mupasteur atwemeza ko mwijuru ariho tutazosubira kubona ibibazo, ati twicare turindire ijuru. Ikibazo ca mbere ndamubaza sinumvise izina ni Monsieur l'Indépendant. Monsieur l'Indépendant niryo zina ryiwe akoresha hano kuri n'umuhoro. Ego niryo zina nkoresha. Tuvuga kwijambo mugenzi. Okay, ikibazo ca mbere ndamubaza Francis Rohero, vraiment ndagukeje uri ufise vision iri claire. Mufise vision iri claire. Ikibazo ca mbere ca ndakubaza, est-ce que iyo vision yawe mobilisation populaire imeze gute kuri point charisme yanyu mwihamantangahe mu gihugu hagati? Murafise abantu, donc tuje ku bintu biri pratique, tuve muri théorie. Murafise abantu ku mitumba bouche à bouche, bavugana bouche, donc bashika ku mitumba baserukira, murabafise? Mutabafise mutegekanye iki kugira baboneke? Ikibazo ca kabiri mbaza, est-ce que stratégie de communication yanyu est-ce que iri efficace, bimeze gute? Ikindi kibazo noca mbaza, financement murazifise? Ikindi kibazo mfise mbaza ni ikintu kijanye na relation n'iyindi migambwe canke relation, kuko ikibazo dufise mu Burundi gushika ubu ni ingene iyi système de yo tuvako hama tugatera imbere igihugu est-ce que politique ya industrialisation, politique yo gukoresha ama ressources naturelles y'u Burundi muramaze kuyitegekanya ku buryo muza kudutegura programme iri claire, hama tukiga ingene Uburundi tuva, en tout cas Uburundi buratunze muri sous-sol, buratunze, bufise ama ressources menshi. Est-ce que iyo politique muramaze kuyikorera analyse ku buryo muzoza kudusigura programme hama tubashigikire? Ikindi kibazo rero kindi kiri clair, kiri pertinente, est-ce que
bon umugabo nico nyene kigomba kwappuya kigomba kwappuya ikindi nabajije kijanye na relation n'iyindi migambwe est-ce que kuko nkuko navuze ngo ikibazo dufise ni systeme DD Mm. foko mukorana mufise relation imeze gute n'aba bandi bayigwanya senere bagwasa ba Red Tabara mufitaniye relation imeze gute hama societe civile mufitaniye relation imeze gute kuko niba bavuga ngo Dede ngo yarabaye parraine na Tanzania mwebwe est-ce que murafitaniye au niveau ya diplomasi muramaze hari amaplaidoyer mumaze kugira vyifashe gute nimba atari banga nibaza ko byumvikana deja n'ibibazo vyinshi tubize ko afise abantu 8 bagira bamubaze twese tugize ibibazo bitanu bitanu urumva ko bitokunda vyo bibazo 40 mu gukundire mugeze ngaho hama twakire ukurikira ari inshuti ikibazo kimwe canke bibiri noti 2 canke 3 sawa murakoze ego aussi Deli Bright twari twakwibagiye Landry Deli Bright acavuga après qui cavuga inyuma ya Jean Claude B okay bari bambwiye ko mikro yanje ivuga nabi ubu iri kwivuga neza yego turakumva neza je ndakumva neza honze kandi kuva kare canke kare vyari fo oya apare umwana ari inyuma arira gatsoyi turakumva bon ya mpava ndamutwara kujya bon ivyo nibindi okay good merci turakumva reka twakire inshuti murakoze ndagize yambu nizere ko munyumva yego duga kwijambo naho merci je ikibazo ca mbere nashaka kubaza yavuze yuko atari mu vyo kudenonsa ivyo abategetsi bari ku butegetsi right now bagira hama aravuga ati ababikora bariho baruzuye aribo ba Pacifique bambona impa etc mugabo jewe nagomba ndamubaze nti urumva uriko urashaka kuzohava witoza si bambona impa bariko bashaka kwitoza canke Pacifique ni wewe kugira ngo twegere ruduhumurize tugutore dutegezwa kumenya ko ibibazo ubona vyo mu gihugu c'u Burundi ubu nyene uvyumva kumwe natwe upa ivyo ntidushobora kubimenya utari kurabidenonsa uvuga ngo watwara ibiti utanga inyishu none twomenya gute inyishu uriko uratanga ko iyo n'ibibazo twe tubona rero je nari nifuza yuko mwoshobora kudenonsa tukamenya ivyo bibazo justement kugira tumenye yuko turi on the same page ico ni cambere ica kabiri nashaka kuvuga cerekeye intwaro ihari unyene ego benshi bavuze ivyerekeye gusahura igihugu bavuze ivyerekeye gushinyagurira abanyagihugu etc kandi vyose nivyo nibibazo ariko je nashaka kubabaza mu nyigisho mutanga mbega murafise aho mwigisha abantu imbuto babivye y'ihonyabwoko mushobora kubigisha ko biye bintu ari amafuti abo bishobora kuvamwo bikabavamwo kuko ubutegetsi buhari ubunyene nukuri mwavuze ngo ibintu vy'ubuntu kandi ni vyiza ariko ubuhari ubunyene ntibikunda kuko baramaze gukora amaraso baramaze gukora ihonyabwoko barya nta kindi tubarindirije atari ntahe murakoze Nshuti uri umuchampionne vraiment urabona ukuntu apojeje question normale atagutesha umwanya abantu okay tubandanye ya ni ibituba dushaka kugira ngo dukoreshe neza umwanya Pax nawe agire nkuko inshuti yagize Pax uranyumva ego Pax karibu cyane ego ndagushimiye Reynold ndashimiye na Landry ko baramwiyumviriye gutumira umutumire wa fraternité jewe nari mfise namwumvirije nagageje kumva neza le fond de sa pensée mugabo nari mfise quelques questions kuko hari ibintu vyinshi mbona menga harimo des demi vérités hari ibintu menga Francis Rohero wenyene yarigeze kuvuga yuko ari un ancien membre du CNDD-FDD mu kugira yadere au CNDD-FDD nuko il croyait dans la matrice idéologique de ce parti laquelle matrice n'a pas changé jusqu'aujourd'hui none bapfuye iki ni igiki gisigura ni igiki camutumye aujourd'hui kutaba ari mu mugambwe auquel il croyait les valeurs l'idéologie pendant tant d'années akinyishura icyo kibazo ko kiza gutuma dutahura n'ibindi nkumbure yaciye hirya no hino atashize kutubwira
ikindi kintu nshaka kumubaza ndamwumvirije neza ndumva ko afise une approche ya non violence ashira imbere ibintu vy'ubuntu niki mais ça pose aussi le problème none gute uri umuntu approna la non violence gute uri umuntu approna ivyo vy'ubuntu qui reste une valeur difficile à mesurer somme toute wewe wagiye muri CNDD-FDD iriko isesa amaraso gute uri porteur des valeurs z'ubuntu za non violence. Comment peux-tu à la fois dire que t'es non violent kuri base ku buntu en même temps ugacukurikira lutte y'abantu bariko barasesa amaraso yaravyivugiye ko ari ancien CNDD-FDD donc aho ndahabaramwo incohérence hanyuma aravuga ati ivyo bintu vy'intuze iyo approche je ntayo ndimwo none nkumbura arashobora kuvuga ati muri ico gihe vyari bikenewe vu les injustices zariho none étant donné que les mêmes injustices existent aujourd'hui ni kuki abariko bariyumvira nkumbure kugira nkuko abo yarashigikiye bagize yoca babona d'une autre manière puisque nta injustice isumba yindi kubera iki aujourd'hui des gens qui se lèveraient pour dire que ils sont contre les injustices bariko barasubisa ni kuki aca babona kundi kuntu kandi wenyene yarashigikiye dans le passé abariko baraharanira ubutungane no kubaho kwabo naho rero mbona umenga hari ibintu adatomora asa n'ugira ikindi naco kintu kingora gutahura muri we niba nihenze umugambwe son organisation, c'est une organisation politique. C'est un parti politique. Un parti politique qui n'est pas dans les deux chambres du Parlement, qui n'est pas au gouvernement, il y a un parti politique d'opposition. L'opposition, il faut quoi singulier, Goussi Burundi. L'opposition partout au monde, il colle de la même façon. Mais c'est sûr que quand tu es opposant, ça veut dire que tu analyses ibiriko biraba et il faut avoir le courage de critiquer ibiriko biraba hageze haduma kurutoki abariko barica bariko barangaza bariko barasahura acahesha ngo ivyo jewe ngo sivyo ndimwo ngo hari babikora neza ngo kunsumba wewe wumva gute il veut nous faire croire qu'il est opposé en même temps achachoba hageze ko anoma le mal hageze ko anoma le mal acavuga ngo ivyo ngo ari babikora ngo écoute c'est il nous prend pour adufata egatwara ciye mw'ishuri hageze aho adenonsa avuga ngo oya mu nkundire vraiment je vais aller vraiment adutahuze neza kugira nta twifatira acavuga ngo donc acavuga ngo ivyo jewe ngo no ngo ivyo hariyo bikora neza kunsumba ngo je ndi au niveau ngo des valeurs nafuma créer une école de gouvernance carrément n'avait mu vy'umuganga qui est une institution de gouvernance et de leadership à former autour de ces valeurs-là. Mais s'il accepte de créer un parti politique et de s'inscrire dans une logique de l'opposition, kuko ntari muri leta amatwi asumira abwiza kuba en mesure de critiquer de la manière la plus claire possible akavuga ati ibi bintu suko bibuza kugenda. Il faut nommer les choses, sinon il posture du milieu kuvuga ngo urabona ngo sinon, écoute, ça c'est très simple. Mobutu yarabikora, l'ancien président Mobutu, il a une stratégie. C'était vraiment de la haute politique. Il a créé de faux opposants dans l'optique de gêner la vraie opposition. C'est très connu, batari en mesure de faire une offre politique cohérente aux citoyens, a créé de faux opposants dans l'optique de gêner la vraie opposition. Ou bien de créer de faux rebelles pour gêner la vraie rébellion. Il est connu de tous. Un opposant, sa ligne va claire. Ntashobora kuvuga ngo je ivyo wonye ngo vyo ununu utanomye uri karica, utanomye uri karasahura, utanomye uri karangaza. Quelle offre politique peux-tu donner aux gens qui aspirent au changement? Wewe waragiye muri CNDD-FDD isesa amaraso ugacuvuga ubunye ko uri au niveau des valeurs y'umuntu uyimezura gute ngo je ngo ndi au niveau y'ubuntu bw'umuntu bumezura gute? Ce sont ni kintu qu'on ne peut pas objectiver. Donc
aratwifatira moi franchement sindamuzi n'ukuri kandi nta ma procédé intention ngira ku bantu mugabo qu'il sache qu'il a affaire à des gens qui savent lire les contextes politiques avuga ibintu mugabo akatwifatira ntushobora kuba au milieu en même temps ntushobora kuvuga ko uri mu opposant mugabo en même temps ntujouer le rôle de l'opposition umugambwe partout au monde il y a pas d'exception au Burundi. Le Burundi, c'est pas une école de l'opposition, il va exceptionnel. Umugambwe partout au monde, où l'on dirait la conquête du pouvoir, il affiche le pouvoir, tiens la conservation du pouvoir, il vous fils. Que tu ailles en Chine, au Thaïlande ou au Burundi, cela ne change pas. Donc, postuler, il est flou, il est ambigu, mais quoi spécial Burundi. Abwiriza kuba clair nimba ari umuopposant nimba ari vrai opposant kuvuga ati jewe malinya niyi canke avuge ko ari muri une opposition douce iri proche enfin itari sinzi ko enfin ndazi ko yanyumvise murakoze vyumvikanye cyane sorry nagashatse singuka uvuze neza nibaza ko ushoboye gushikiriza iciyumviro je nariko nagerageje gushikiriza depuis longtemps mais wivuze mu majambo meza cyane Landry, hakurikira Jean-Claude B. Oya, hakurikira Désiré Mbonima. Okay, good. Jean-Claude. Désiré. Agerageze abasigaye bose mucagagure. Tumaze amasaha 3 hano. Murakoze. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Mwiriwe Désiré. Karibu cyane. Yego. Nashaka ndamubaze wa mutumire utubazo nka 2-3 akabazo ka mbere nashaka kumubaza ubwo ibya politike byo bisobanura iki ku bantu baba bashaka kumenya byinshi ako nakabazo ka mbere akabazo politike bisobanura iki ku bantu bashaka kumenya byinshi sinzi ko natahuye neza ikibazo yego politike bya politike no kuvuga iki ikibazo cya kabiri nashaka kumubaza ubutare mu Burundi politike yomera gute kugira ngo buteze imbere abantu aramutse ashoboye kuyobora kandi kabazo ka gatatu hariho bamwe mu banyepolitike bari muri leta bagiriza bamwe mu bari muri opposition ubwo Burundi bukaba kuriteza imbere ku bamwe batarimwo mu guteza imbere Burundi byogenda gute kugira ngo abarundi bose baje hamwe yaba bagirizwa n'abagirizwa kugira ngo Burundi tubuteze imbere bose bari hamwe mu gihugu kandi kabazo ka gatatu ari ikibazo cy'umutekano mu karere mu gihugu burakenewe nashaka kubaza ingabo z'u Burundi ziri muri Kongo kubwiwe uwo mugambi ni mwiza canke ni mubi akabazo ka nyuma ku mutekano ku bibazo bya M23 wa Kongo Burundi abantu turajyana turi bamwe ubutunzi ari bumwe abantu turi bamwe ubwo ikibazo afite nk'ubasha ubwo iyo mihari vugwa nk'M23 kugira ngo abantu babane neza kubwo umuti n'uwuhe mu magambo make murakoze Désiré tubazo twinshi ariko nibaza ko yashoboye kubyandika Francis aratwishura reka tuduge kwa Jean-Claude Datevye Jean-Claude karibu urakoze Landry ndabaramukije Landry ndashimiye Renode kuri espèce yatunganije ndamutsa na Francis ndasoma bye yandika kandi je pose ces idées mugabo je trouve que zitari applicable iwacu naje j'ai les mêmes idées nkawe mugabo ntiziri applicable iwacu ma première question ni nshaka yandike nibaza ko ndazi yuko aciye ubwenge ariko aravyandika Francis yari muri CNDD-FDD turazi yuko FDD yagiye mu ishamba mu byo bavuga baharaniye harimo kugarukana agateka k'abahutu ma question est celle-ci mbega il reste convaincu yuko arico bari bagiye kugwanira si oui baba baragishitseko ça c'est la première question la deuxième question ni abarundi batari bake ndetse nimba batari bose ico bifuza no kubaho neza bakaronka ingene babaho bakavugwa neza ivyankenerwa byose mu buzima
ivyo navyo kugira bishikwe ko haba hariho ubutegetsi bushobora kubarungura bukabibashikanako. Mbega yibaza ko abarundi babura iki kugira ngo bashireho ubwo butegetsi bushobora kubakorera ivyo bintu? Vyoba bibavako canke biva ahandi? La dernière et troisième question ni twumvirije discours z'umukuru w'igihugu c'u Burundi, kenshi avuga yuko hari abantu bamukorera nabi, yuko ibibazo biri mu Burundi bisa nk'uko bitamuva ku mugabo biva ku bandi. Nashaka kumubaza niko abibona, mbega vyoba biva ku bandi? Nimba biva ku bandi ari muri kirya kibanza canke abaye umuhanuzi w'umukuru w'igihugu, yomuhanura iki? Murakoze. Okay, ngira Francis yodufasha kwishura kuri aya makestion y'iyi groupe ya mbere, tuja kuri Ndondeza Gilbert n'abaheje kuduga. Delibright, woshobora kwihangana, ni wowe tuza gutangurirako. Canke bon, vas-y, Delibright, c'est à toi. Merci beaucoup Reynold. Ndagerageza mvuge mu majambo make cyane. Ikibazo canje ca mbere ni kuri bon, je numva natahura neza intumbero yanyu Francis. Nuvumengo muvuga nka bijya bintu bivugwa mu mariage ndundi, amajambo meza n'ibiki. None nimba intumbero yanyu nyamukuru wari kwigisha, ubwo abigisha nibo babuze, nibo tubuze. Nico kintu gikeneweho, hamwe naho vyoba ari vyo bikenewe mu Burundi turazi ko bidakunda, kuko hari ibintu vyinshi mudashobora kuvuga, hari amazije menshi mudashobora kuvugaho kandi atwugarije kandi ari très important. Mubikoze ko naho caze bimwe vyo gukonjigana muri passé composé n'ibiki. Ari naco gituma twumva umengo muriko muradushinyagurira, murazi neza ibikenewe ariko mugwa muca hirya muvuga ubuntu n'ibindi n'ibiki. Dukeneye inyishu, sino amajambo meza abantu benshi barazi kuyavuga. Donc mutuvugishe nk'abantu bakuze kandi mutubahe. Nimba mufise inyishu mwitwereke, atari uko muvuge ko mwigisha ivyerekeye imyuga canke entrepreneuriat, ariko ivyo guhindura igihugu vraiment c'est clair ko hari ibintu vyinshi musimba kandi mutavuga kandi mutonavuga kubera umutekano. Ca kabiri, mwavuze ko atankoho n'ingwano bikenewe, mugabo dans l'histoire du Burundi vyarabonekanye ko ari gake haba changement de pouvoir atabigwanisho. None mwebwe mutwishe nk'abantu bakuze nyene mukoresheje ibintu biri logique, apana ibintu biri idéal nka kurya tuvuga muri physique, machine iri 100% efficace, ibintu biri réalistique. Donc mwege mutwishe nk'abantu nyene bakuze, mwiteze ko muzofata ubutegetsi kurya kwa Mose, Imana imanuke igabura ibiyaga hama muronke ubutegetsi canke ni gute? Donc soyez clair s'il vous plaît. Merci beaucoup. Reynold, nakoresheje umwanya neza. Oya, wowe félicitations wewe na nshuti na ba Pax vraiment ewana big up. Ego Francis rero reka bishure hama Landry sinzi ko dusubira kuduza abandi bantu dutume tuduza umwe canke babiri me reka Francis abishure hama bajiriberi bace bashikira tour yabo. Merci. Ego hama mu kumwishura Francis tumusabe ibibazo bisa nk'ivyegeranye canke bisa abikombine birafasha kuganya umwanya komsa ntasa ngari kabije peta mu kwishura ikibazo kimwe acishura kabiri. Nibaza ko yavyanditse ashobora kubona ibisa komsa ntabigaruke kwa mara sike nkabica ibibazo tubaza inyuma ibibazo inyishu ziwe z'umutumire Francis. Kaze mugure micro mutange inyishu kuri no série yabahejeje kubaza Francis. Murakoze cyane. Ego mpera ngira ngo ibibazo byinshi ntibisa mugabo ngira ngo yabikeneye ko ndabigaruka ko ngira ngo ndaza kugerageza kunyarutsa. Ego Shalom mbaje ati nkurahe inguvu zo kuvuga ivyo mvuga, biragoye mu gihugu kimaze kubamwo ingorane nk'izi extremisme nini, aho umwe wese akwega janiwe kumvisha abantu icoza kibahuza. Ndazi ko bigoye ntivyoroshe, mugabo jewe bivanye naho naciye ingene nagiye ndabaho, kwizo nguvu ndazifise. Ngira ngo byo bibiyago byinshi ushobora kuganira n'umuntu abo tumaze kuganira tukicara. Reynold yavuze ati yaranzi kuva kera
barazi yuko ivyo ndiko ndavuga atari vyo nadukanye uno munsi kubera ingorane cankiri hariho ivyo naciyemwo na jewe nteye ingorane mugabo nibaza ko nshobora kurengera nkavuga ivyo ndiko ndavuga si kuvuga ko na jewe ntabayeho mfise ishavu canke niyumvira ivyo niyumvira narabiciyemwo mugabo nibaza yuko uno munsi hari intumbero nihaye hari ivyo nshaka numva ntahura yego nibaza yuko biva kuntu umuntu ingene agenda araduga inguvu mfise ndazikura mu vyo nemera ndazikura mu bantu benshi tuganira nkumva yuko ari ukuri kandi nsanzwe ku vyo nemera numva yuko mbishirwa rimenetse ico onye ndacemera ico ntahura igihe cose numva yuko ari ico kandi atawe gishobora kubabaza ndacemera kandi nkagikora akurikira vati mu habaye umugwi ngo utava ku butegetsi akama karero nka Birmani canke hehe nibaza yuko uko ndabitahura nyene nukuvuga jewe ndarekuriwe kugira politike mu gihugu canje nkandi vyoshika nkabandi nkaba ndabirekuriwe ndabigira bijanye n'umuhamagaro mfise ntihagire rero ushaka gusoma muri jewe ngo ambwire ngo byanse ngo cuja mu bindi oya jewe ndafise umuhamagaro wanje mu bintu bitandukanye ubuhise hari ahantu nabonye banditse neza igihe woshaka kujija ibikoko byose uraba ingene bizikurira igiti wavuga yuko ifi ari kijuju nuko yuko jewe rero ndafise ingene nta politike muri iyo politike nico gituma nshaka kubajana mu Burundi mu uko abandi bafise izindi ntumbero n'ingene bavyumva barafise uburenganzira la non violence mvuga irafise agaciro aho ndayibona kare navuze bamwe ndafata Mandela yarabonye ivyo yaciye muri bindi byose yarazi ko umugwi we wigeze gufata ibigwanisha akagera mu nyuma aragera ahantu yumva ati hariho urugero ngeramwo nkumva yuko la non violence ifise icivuga nibaza rero ko bivana kimwe navuga gushobora kumara umwanya munini kwiyumvira rimwe na rimwe guca mu gasho ku bantu bamwe birahindura ingene abantu bishobora bafise mu buto bwabo babona ibintu n'imigwi ingene babifata gushika undemeza yuko abarundi kera nivyo bavuze mu bwabo ndati ntaho tuzoshirana abazoshobora kubitunganya neza nabazotuma dushobora kubana neza sabibaza yuko umugwi umwe canke uwundi woba woja hejuru yindi niko jewe ndavyumva kandi ntihagire ubimpora ko ndi non violent kandi ko ndavyigisha umengo hari habo ndiko ndabuza gufata ikibanza muri ivyo tuvyubahanyiremwo kandi bisanzwe independent bavuga ati arambaza ati twe twoba dufise abantu ku mitumba nukuvuga yuko bivanye n'ingene natanguye ingene twagiye turigisha abantu muri Mouvement Orange bwa mbere kugeza n'ubunye turavye ingene twashoboye kugira amaliste atandukanye mu gihugu cacu turiko turaja muri vy'amatora turashobora kwemeza yuko dufise abantu hirya no hino tuvuga yuko bakwiye hose ngo ku mitumba yose ibiki mugabo ndazi neza ko atamutumba n'umwe muri iki gihugu ubuze umuntu azi neza Francis wariwe n'ivyo arimo hanyuma turi mu gihugu unye twaragiye turabibona hari ubwoba bwinshi cyane tegesi buhari bwarashize ubwoba mu gihugu hari abantu benshi b'impambazi hirya no hino ugasanga abantu bamwe basigaye banka no kubahuka kuvuga ko batari mugambo gucanka uyu nanje nkumva yuko strategy nshiraho nizo gutuma abantu bashobora kubishigikira naho batoba bashoboye kwigaragaza ivyo ni biri mu gihugu canje nzi n'ingene ndabikora birajustifia bimwe uko ndabivuga n'ivyo nshaka gushirako aravuga ati ngo dukora iki aho boba batari kugira bahashike ni bimwe nk'ibi biganiro tugira ivyo tugira handi hose amadesante tugira turategeza kuma tuvuganira n'abantu kugira ngo tubone yuko ivyo twiyumvira abantu benshi bashobora kubitahura bagashira ubwoba kandi bagashobora kubikora ivyo turabikora tubikora adufise strategie ya communication nibaza yuko ahanini twebwe mu kubwira abantu ivyo tukora byose tukoresha utunama duto kuva kera jewe naguma mvuga hama naragiriwe ibakwe jewe ibintu ndiko ndabikora mu gihe mu gihugu cacu hashobora kuba internet ni bimwe nama mvuga nti iyo mu gihe cyane bazi iyo ngira ngo abandi bantu badukuriye bari bafise ubwenge bari bafise n'umutima iyo baronka internet byari korohera je rero kubera internet ndashikira abo nshoboye gushikira amarezo sociaux aramfasha nibaza yuko kugira nshikira abarundi muri ubwo buryo nibo benshi abamenye cyane benshi nkuko mwereka aravuga ati Francis ndamuzi namubonye ku marezo sociaux ayo marezo sociaux yaramfashije kumenyana n'abantu benshi kandi ingiriwe ibakwe gushika myakiza nibaza ko nzoshobora gushikiriza ivyo nshikira benshi bakavyumva biciye muri ubu buryo hanyuma ati financement bigenda gute
amategeko y'u Burundi aravuga yuko kugira imigambwe ironka amahera bica mu banywanyi babo. Ivyo navyo nasiguye ingene bigenda iyo imigambwe ishika ku butegetsi ikankiriza abantu gushikaho haba ingorane zitandukanye, abantu ukamengo barafise ingorane gushikaho bagera, na cane cane ko kimwe mu vy'ubutegetsi bwadushikanye ko nuko abantu benshi barakenye uno munsi. Nibaza yuko ari ivyo imigambwe ntiri finance, abantu bari mu migambwe benshi bari mu bukene babibona, mugabo nkuko namwe ndabivuga samahera ya cane aza gutuma ubundi reconviction ziba. Igihe abantu ivyo bemera babikoze, naho baba barabakene bakabibandanya bakavyumva, ikibazo n'umwanya barashobora gushika kubitangaza ejo canke hirya ejo babishizemo umutima gusumba ibindi. Le financement des partis ni gushaka kwacu umwe wese uko ashobora kubishigikira akadushigikira, twese tukabikora. Ni conviction itegerezwa kuba ndende, ntawe bishobora gutangaza. Ni bimwe navuga nti hariho ibintu ntaririra kuko nsanzwe nzi aho tubaye n'abashitegerezwa kubitanga uko bameze. Ico gihe rero nimwe navuga nti sinshobora kuja munsi y'igiti c'umukaratusi ngo ndindire ko hakoroka icamo. Hanyuma arabaza ati mwoba mufise programme imeze gute kugira ngo abantu bayumve bayishigikire? Ndamaze kubivuga kenshi, FPI irafise programme calendrier yabivuze ati mwanditse ku twebwe kuva mu myaka iheze, kuva mu mwaka wa 2014 twarashize habona imigambi yacu uko twumva igihugu. Mu kubikora ahanini hose twashiraho problematique, twerekana ingorane nyamukuru iyariyo n'icivako, tugaca twerekana n'inyishu. Ibi ngira ngo biza gutuma nishura mu nyuma uwari karambaza ati ngo mvugira mu kirere ngo sinshaka kudenonsa abantu. Nivyo mvuga, ni kuvuga ko hariho uburyo bubiri bwo kudenonsa. Hariho ivyo navuze les actes sporadiques z'abantu uko zimeze, numva yuko hari ibintu ntoshobora mu mwanya kiretse ko novuga ngo reka nje mu mugwi nerekane ko nanje ivyo ndiko ndabikora. Mugabo la dénonciation jewe nkora nuko nderekana problématique uko imeze, nerekana nti ni mbega ni kubera iki mu Burundi haguma haba ubwicanyi, birani niko byanditse mu ni kubera iki igihugu cyacu kiguma kiba mu bwicanyi bw'amaburiho, niko cy'abantu bashikira ubutegetsi wamengo bagwanyije ikintu kibi, ubu baje ku butegetsi bagasubira kuja muri bya bindi. Canerekana nti biva kuki, biva kubera imigwi ya politiki, imigwi barimwo itigera bigisha ingene vyovaho, barema gusa ishavu riza kuvuga ngo abanaka tubasubirize mu ndumane. Abo rero iyo bahashitse ntibigutangaza, niko biba bimeze. Nico gituma je rero nkenerekana iyo nyishu, nerekana nti dutegerezwa kwigisha abantu ingene bazobamera, ingene baja muri niveau y'ubuntu. Navuga ngo ni ibintu biri mu kirere, yego biva mu kirere, mugabo nivyo bigize isi. Ahantu hose uciye ico wifuza ntibakiguhe, nuko kiba kibuze mu mutima w'abo bantu. Niko bimeze, ntidushaka ko ikintu kiremwa ku mubiri kidafise aho cavuye. Mu bintu twigisha hari ikintu twigisha tuvuga ati umugwi impuza abantu w'agaciro. Mbega imigwi y'ahandi ya politiki ni kuki ishobora kumara imyaka 100 nuko ibishingiye ku vyiyumviro vyiza gahuza abantu neza bagashikana n'amastrategie y'ivyo bavuze. Igihe rero imigwi ivuka ishingiye kwishavu gusa, ishingiye kugwanku gusa, iyo migwi igahuza abantu binyegeje baza barabwirana mu bwongo shingo turi banaka na banaka. Iyo migwi hereza kuko gusambuka inononye byinshi mu gihugu. Ikibazo rero ntuza kumbwira ngo raba amastrategie dukora, nja kwisiso nkabanza kurema iciyumviro ciza, nkanagisigurira abanyagihugu gishobora guteba, nkagisigurira neza, ntagira uburyarya kugira ngo amastrategie azoze. Nico gituma henshi nerekana ibi bintu biriko biradushikira uno munsi nk'abarundi, ntibibaye uno munsi, bibaye kuva ya myaka yose. Aba bantu benshi bariko baradutwara bavutse ryari, ivyo babwiwe mu miryango, igihe byose ivyiyumviro byagira duga mu mitwe y'abantu, vyaba ari bituma abantu bari mu mutima mubi, bikaza kutuma bihuza abantu. Rero ube gito birema ibituriko turabamwo twabayemo mu myaka iheze n'iyindi. Ikibazo rero jewe ntuza kumbwira ngo hewe ngo hari bo umuntu anyereye hariya anye ngo akubiswe ngo ari bari cyo nja kwiga nkosora. Ntibishoboka, ntegerezwa kubanza gukosora. Mbega Uburundi buzoronka umugwi wa politike w'agaciro, buzoronka gute? Mbanza kurema ico ciyumviro c'agaciro nkatuma ko gishobora guhuza abantu. Ni bimwe navuga nti sinshobora guseruka uno munsi ahantu ngo nje nzamenye ishu y'ibi bintu biriko bira mu Burundi. Ababishaka nibishobisho kuko bashaka yuko nadera ngo mbe nkuko bavyumva. Ivyo navyo ntawe tubipfa, nibaza ko bavyumva. Hanyuma agira ati
ati hoba hariho iyindi migwi twaba tutoja hamwe ngo kugira ngo turwanye dede ngo itembagare. Ico kibazo nakibajije no kuva kera ndiko ndakibaza, mbega gushira ingufu hamwe gusenyura umuntu ahari bica bituma haza ivyiza? Ico kibazo nakibaje kuva kera ngerageza kukibaza. Igihe nariko ndarimbura turi muri Kradi, irandira bibaza turi muri Kradi, naragiye kubonana n'abantu benshi cane, abantu ba kera babaye mu migambo itandukanye, naragenda nce bwo haja kubaganiriza ndababaza imbega kera muza gushika kuki. Ukumva umuntu w'umutama kugira ati burya twe twarihenze kuki, numva twe twari tubona iki kiriko kiraba tukibaza ngo ni naka. Ico kintu cyo kwinubana mu Burundi caratumye dutora inyishu za bukwi na bukwi zidahuye n'ingorane z'ukuri z'Uburundi. Kuvuga rero nk'akarorero mw'ingorane z'Uburundi ngo ziva ngo kubahutu n'abatutsi, sivyo, ziva ku buryarya. Ntiziva ku bahutu n'abatutsi, baragiye nko yarusha bakadimbiliza ngo ziva ngo kubera abahutu n'abatutsi, sivyo, je sindavyemera. Ziva ku buryarya, dufise ingorane zirenze ziva ku buryarya. Igihe rero wafashe isource itari yo ngo ni kubera abahutu n'abatutsi, uca utora inyishu zitarizo. Niko jewe ndabitahura. Nico gituma rero ico nihutira jewe sikwanza kuvuga ngo umuntu wese yaduse ngo tuce tugira ngo coalition ngo y'ibintu ngo tuje hamwe ngo n'iyindi migwi, no. Nitubanze twumve yuko tuduza twese niveau yo kumva ibintu, hama tumenye abo dushobora kujya hamwe kubera twadugije niveau. Mugabo kuba wumva ngo kubera nagize FPI haca haba umuntu uno muvuye kubera yari mu butegetsi bamwimye parcelle canke kubera yahora ari premier ministre canke iki bamufunze canke bamukoroye ngo nituje hamwe ngo dutembagaze uruhari. Ntidusangiye conviction. Je nari mu butegetsi ndabuvamwe, batanguye ndabuvamwe. Biratandukanye rero n'umuntu avuga ngo ngize ishavu yarabumaze imyaka ngo ngize ishavu ngo duce tuje hamwe tushire hamwe ingufu. Tuzishire hamwe gute? Nuko yuko tuzishize hamwe tukagira iminota 2 we bagaca bamuhamagara batigaruka uje mu kibanza bica bipfa. Nitubanze tumenye dushingiye kuki nk'abantu bari turondera iki byakazoza kugira ngo tuvyumve. Si n'ububabare bwa bamwe bose ndabwumva, bashaka inyishu zikorotse ziva mu ijuru ubunyene zihindura Uburundi bube igihugu ciza. Ivyo nanje ntavyo mbona, nico gituma naciye mu gutera imbuto niho naciye. Pax rero aca abijako oya inshuti aravuga bati ati ingene nta denonce ibibazo, nico mpejeje kuvuga. Ibibazo bihari usoma programme zanje ubona ingene ndabidenonsa mu ma analyse nerekana inyishu ziza. Ni ukuvuga yuko ntitwabusindira hamwe twese ku mugoroba umwe yavuze iki yavuze ngo twese ngo cyo tusimbira ngo naka yavuze nguma nerekana ubu bwicanyi tuzobugumamwo tanke tutaba tuzanivo ngo twumve ingene twagwa n'abantu biheza. Niko bimera. Si kibazo cyuko ngo mvuga ngo naka yafi mu gitondo naka yafi ngo naka yivye ku mutirano yakayivye ku mugoroba muvuga oya ibi bintu bibi tuzobigumamwo igihe tudashobora kuduza niveau. Narabivuze 2020 dutora nabi tugatwagwana, ivyo tubimenye. N'imigwi yacu tuyitegura nabi ikadutera amagorwa. Imigwi ubwa mbere ingene ivuka, imigwi yose ishaka kugwanyira ikintu tuyiteguye nabi idutera amagorwa. Iyo migwi nayo igiye kurondera ubutegetsi iburondera ukutariko, ibuzana itarondera ubuntu, ikazoza kutuma dutwagwa nabi. Ngivyo niko bimeze. Ikibazo rero sinshobora kugwa muri byose umwanya wose ngo nukanyumvise ngo navuze iki. Soma ivyo nkunze kwandika urabibona ibana by'ubube gito ndabivuga nerekana n'inyishu direct ingene bigenda. Ati turafise aho twigishiriza inshuti abivuga ngo kugira ngo tubwisha abantu yuko ikibi ciho nyabwoko kiva mu Burundi. Ego cyane ndagutumiye muri formation ziwacu urumviriza ibintu mvuga kuva mu mugoro bumviza amawudise mvuga kuva imyaka iheze. Ubwicanyi n'akaga mu gihugu ntegerezwa kwigisha abana b'u Burundi ko kizira kikaziririzwa ko tubabazi ubundi kugira ibiyimbiro byose bishobora gutuma abantu baduka mu mitwe yabo ngo banakani babi, ukabibwira umwana n'undi gushikaho yaduka yumva yuko kwica umuntu ari bisanzwe. Ngivyo ibintu nyamukuru nico gituma nerekana kugira ntibisubire. Fondement ntanga nigisha mvuga ni dusubire gukura mu buntu naho bihera. Ivyo rero nivyo dutegeza kwigisha bituma abantu bahinduka. Pax acavuga ati ndiko ngo ndifatira abantu ngo ndiko ndabafata nk'ibijuju nk'abatagiye kwiga nje kure cyane n'ivyo bintu.
kuko mu byo ndiko ndashikiriza ntawe naje kunezereza mvuga ivyo mvuga kandi ndemera ko hari habo bitaza gushimisha ivyo nibisanzwe sinaje ngaha kugira ngo ndabakonvenke naje ngaha kuganira kugira ngo umurundi duhuza imbono yumve ko afise undi mugenzi yavyubahuse kubivuga gusa uwo tutabihuza ntitubipfe abandanye mu byo yarimwo kandi tuvyubahanire nk'abarundi sinaje rero kubagaya ndabafata nabi hanyuma ati ngo umugambwe d'opposition ico kintu ndakivuye kandi ndakigaruke ko neza igihe jewe ntazi programme y'umugambwe sinshobora kwiyopoza ko umugambwe ntazi na programme yawo avuga ati mbega ninjiye gute muri CNDD ingene vyagenze ngo ideology yayo ndakwibutse nimba uri muto ingene twabayeho mu myaka ya 1994 na 5 na 6 n'indwi twabayeho gute muri iki gihugu jewe narabaye mu Nyakabiga nk'akarorero uravyumva abagenzi banje banyumva ubu unye muri iki kiganiro bamwe nababonye ba Christian ba Constante bari mu Bwongereza n'abandi abantu twabanye barabizi yuko kugira ngo tuganire twaba obligé yo guhurira ku isoko yo muri ville kugira tuganire bakambwira ati ntuzi no hameze uku nkuko nanje rimwe ndi mu Kamenge nababwira nti aha ntimwoza reka nze duhurira handi hariho abahutu n'abatutsi bakundana mu magume twamenye iyo duhurira kugira tuje kuganira narateye inkumvuga nti jewe amagume yateye ndibuta ingene nabanye n'abanyeshuri bibuta bira justifia ico ndimwo bisigura yuko mu 1987 n'icenda hatera haja ndi muri Cameroon ingene nza kwadera kuri abo bantu sinadera kuri ideology yuko bagwana baragiye kugwana bamwe barahona abandi barapfa muri bo nyene bicana n'abandi basene n'aba FNL kugeraho bagera ahantu baduga izindi ngazi bonyene bakavuga bati bwa bundi ntihica ubwoko hica ubutegetsi bubi no kuvuga iki hari abahutu bahunze muri za 1995 bibaza ngo hica umututsi bageze mu ishamba bicwa n'abahutu igihe rero baduzi iyo nivo bakiraho jewe sinari muri businani nari mu seminari nari kondiga igihe nabaye impunzi nkumva ko bageze mu rugezo bavuga bati bwa bundi ntihica ubwoko hica ubutegetsi bubi kuko barahuye n'abandi bahutu barabica barabamerera nabi ico gihe ndagira nti ndabonye ahantu nshobora guca kugira abo bantu nanje ndabahe intererano yanje yo kubaha ivyiyumviro nababwiye nti kugwana si finalité naho mugwana ni dusotere tuja ku biganiro nibutsa ko ibiganiro byari byatangwe mu 1998 avec Sende Gidio n'ibindi bitera bibandanya numva yuko kwadera muri ibyo bintu ari ugutuma abo bantu bagira bati kuba tugwana bituma tuzoja mu biganiro niho navuga nti imigwi mwene iyo mukubaho ntibihagaze kuri ideology uvuga ngo naka ngo uza gukora ikosa wese hajya ngo arumbi birimo hategerezwa kubamwo nabo bitabazimya muri abantu bagenda bagira ati nyabuna raba ingene mutumbereza ibintu ntimusubire kujaka mwonona ivyo rero narumva yuko ndabitanga nico gituma navuze nti naragize ikiganiro na Ndayihurume mu ntango y'umwaka wa 2000 mavisi imyaka 28 nkumva yuko Ndayihurume amijamba avuga ati Francis mazimisi narumvise ingene uvuga narabonye ivyo wandika mu masite ya Burundi News n'ahandi hose ati reka nzoguha ikiganiro kugira ngo ushobore kuvuga ivyo uri kuravuga ingene wumva yuko bishobora kuba progressive imigwi igwana ntiyumve ko kugwana ari finalité nimba baragwanye nivyiza mbwa bategereza kugarukaho baganira bakumva hari hakenewe rero abantu bameze nka Francis bashobora kubihimiriza abagwanyi bakomeye jewe ntabo narinzi nari impunzi nari kwishuri mugana narumva yuko ijambo iyo shikiriza akantu kagaca muri Burundi canke kagaca mu masite yari hari ico gihe nkumva yuko bakabonye bikanezera kuba barakabonye rero birafise ivyo byafashije kugira ngo baje mu biganiro niho rero ntaha mu 2004 nk'abandi barundi bose ngatangara mbonye abahora arabagwanye nkavuga nti ubu unyi ingwano y'amasasi yaheze abahutu n'abatutsi bari mu gisuda bariko baragwana munda hakeneye kuza rero abantu batahura ivy'ubutunzi baze gutuma tugira programme nziza mu mwanya rero nabigiyemo 2004 2005 bakaja ku matora 2006 nka demisiona nkavamo nuko hari ibintu biboneka mbona ko ntashikiriwe ku mutima byari gutuma mbandanya naratahuye yuko abitwa kurwanya batumva icari cy'ubutunzi bw'igihugu kugira ngo bukosore bya bindi bagaya imbere ico nico neriko nderekana si kibazo rero cyo kwibaza yuko ingene twabaho turabarundi ngo abahutu bose ngo bari bashigikiye CNDD ngo abatusi bose ngo bari bashigikiye ngo aba ex-FAB siko twabaye muri iki gihugu twese dushobora kugaya ibihari mugabo twumva yuko tubiraba mugabo biri impose twese twabibayemo uko
abantu bose rero barahana amazi, hariho abanyegezanye, hariho abashigikiranye, kandi ukazi neza ko uhaye amazi ushobora kubizira ejo ukaja hariya uzi ko wamuhaye amazi ugize Imana batakubonye ukamenya ko wakize. Ivyo bamwe mu bariko barakura ubu ntavyo bazi, batwagiriza uko mu kivunga kuko ntibazi umwe wese nico yabaye muri cyakoze. Mugabe ibiganiro birakabaho, nzokwama ndiho kugira ngo ndabisigure ngira ico ndabifasha. Aca avuga rero ati nko muri ivyo opposition niho nje ndabigarukana, jewe igihe ndinze mva mu mugambi nkawubona nkabona yuko ivyo bagira bitari byo, nkavuga nti ngiye no gufasha kugira ngo ubwa mbere havyuka ivyiyumviro bidrema imigambwe y'ukuri, ntitwame mu magroupe de front y'ukwankirizanya, kuko naguma mvuga nti mu buri ntidufise imigambwe, dufise des groupes de front, des groupes de lutte. Nta mugambi ushobora kugira ngo twebwe duhagaze ku guteza imbere ubutunzi kunuko, twese duhagaze ku ishavu. N'abantu benshi bariko baravuga bumva ishavu gusa, ntibazi bati mbega tweho twohagera twoca dukosora iki kugira bibe, bagira bati ho bigihamana niho buri ubikora, niho buri ubikora. Ivyo narebayeho mu nico gihe mbona abantu bariko baragwanya uko nyene bavuga ngo ntihabo ruzo ubikora, mugabo ndabona ko intanirana. Rero ati yoba ari logique gusa yuko ntumva yuko umuopposition ateza kudenonsa, nivyo nabivuze nderekana neza ingorane aho zivuka, nkabona nkerekana ico igituma ingene ziba n'ingene umuti wotogwa, nkerekana n'umwanya tumaze nti sinabivuze, narerekanye neza muri iki gihugu tudashingiye ku butunzi. Igihe igihugu cacu tuguma twerekana yuko budget de fonctionnement iguma uno musigeze hafi ku 71 kwijana, budget d'investissement moins de 28%. Ivyo bituma baguma barema umutima wo gusa kutwara igihugu gusumba kwinvestisa. Ivyo bituma abantu benshi bashonza n'abari mu butegetsi baguma basonza, bakumva ko inyishu ari uko byoshika bakira amatora bakaguma batwara, kuko ntibumva ingene transition ishobora kubaho, kuko ntibazi ingene bamwe bobaho, kandi ivyo ntibibaye ubu. Abategetsi bose banka kuva ku butegetsi, nico kibazo kinini baba bafise. Ushoboye gusatisfeza abanyagihugu economiquement bituma ba libre yo gushobora kuhava. Turagitegerezwa rero kugera muri iyo niveau, nico gituma kugira nti simfise na kimwe novuga ngo uwo mugambi guhagaze kuri iyi niveau wongiye kwiyopoza. Umunsi hoze umugambi uvuga uti twebwe turashingiye kuri ibi inye economiquement parlant bivuga ibi, no canda kwerekana ibiyopoza n'ibindi ko ndavuga. Nayo unye novuga iki? Turi presque muri un système inayant en matière de pensée politique. Francis, ibyo uko uvuga ni byiza cyane gose, ariko nagira duhakanya Ndondeza na Gilbert hamwe na Gabriel Rufyiri kugira nabo nyene bashobore gushikiriza amakeswa gufitiye. Ego Desire bazati politique niki kugira kimere neza nivyo ndiko nigisha ni kwigisha abantu ingene botunganya igihugu cyabo, nivyo je ndiko ndakora. Washaka sinza no kubigisha gucakira ubutegetsi, oya harimo aravuga ngo gucakira ubutegetsi, noya ndiko nigisha abantu ingene igihugu twogitunganya. Niho cyo gituma nti nogirirwa niba kwe n'abari ku butegetsi bakanyumviriza. Ikibi nuko abantu benshi tutacumbiriza mu gasagira ati numviriza uwiwacu, hari abareka kumviriza ibiganiro kubera babonye gusa umutumire ngo ni naka. Yaba twumviriza abandi vyotuma abantu bamenya gutunganya ibintu, kandi jewe sinari kuja muri politiki y'igihugu gitunganywa neza. Simba ndiko ndagira ibi ndabigira kuko mbona hari absence yabo. Atubutare ingene bo gukora, ngaruka ku kintu nagumye mvuga kugira ngo sindondogore cyane kuri iki. Ubutare mu Burundi abantu ababuzi bose barazi ko buhari, abatekinisiye batandukanye bavyize kuva mu makaminuza bazi ingene byo gukora baruzuye, abo tumengene bwocukugwa n'ingene bwodandazwa baruzuye muri iki gihugu, abo tuma abutunzi bwa leta butegurwa neza bugakogwa baruzuye.